Azul. Aseggas-ayakini tura ideg i ɣ-yeǧǧa Muḥend Crif Ḥanaci i d-tettwalim akka ɣer tama-w dakini. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ilmend usmekti n wass-nni ideg i ɣ-yeǧǧa, 13 novembre 2020, ilmend usmekti diɣenni leqdic-is yemxalafen, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen, nenna-yas ad nexdem tadwilt akini spéciale. Tadwilt spéciale di lmezwir, ad d-nesmekti kan anwa d Muḥend Crif Ḥanaci. Muḥend Crif Ḥanaci d yiwen n wudem n waddal, d yiwen n wudem i yettwassnen, i diɣenni yesɛan azal di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Tefriqt, anda aṭas les titres i yewwi. Iɛedda d amyurar i la JSK, i la STO, yeqqlen tura CRBTO. Iɛedda d imḍebber, umbeɛd yuɣal d aselway n la JSK ɣef teɣzi n 24 iseggasen. Mbeɛd 24 iseggasen akini, yeqqel yejbed iman-is, mbeɛd imi tekker-d terbaɛt nniḍen, tkuntesti-t, yejbed iman-is, meɛna umbeɛd iban-d wazal-is kter, deg mi yettaxer i d-iban wazal-is kter, ula ɣer yixṣimen-is. Muḥend Crif Ḥanaci iɛac d la JSK, pratiquement, ibedd ɣur-s, d amyurar, d imḍebber, d aselway, aseggas-ayakini ideg i ɣ-yeǧǧa. Yesɛa diɣenni, imahat, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, kra n udem nniḍen ur nessin ara, ur ten-nenwi ara ɣur-s imahat, wakini d lxir i ixeddem s ddaw ufus, s tsusmi, mačči s tuffra, s tsusmi, am lemtel-akini n Sami i ɣ-d-issawlen ilindi deg Bruxelles, yeḥka-d taqsiṭ-is akked Muḥend Crif Ḥanaci, amek i t-iɛawen, tignatin ideg i t-iɛawen, imi ara tesleḍ teqsiṭ-akini, win ara tt-islen, win yesɛan tasa leqqaqen, bien sûr, ad t-id-tesru, ma d wayeḍ, ma ulac akk-ya, ad t-id-tesfiq belli d lɛali ad txedmeḍ lxir, ladɣa s tsusmi, axaṭer umbeɛd nettat ara ihedṛen fell-ak. Akka i d-ihder Sami, yewwi-d taqsiṭ-is. Nniɣ-as ad nɛiwed ad tt-id-nessufeɣ diɣenni aseggas-akini, des archives donc, ad tt-id-teslem. Ḍemɛeɣ ad d-txedmem les commentaires-nwen. Ma tebɣam umbeɛd ad d-tessiwlem, ad ken-enregistrer, ad d-nexdem tadwilt nniḍen anda tzemrem ad d-tikim, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Ad nsel i Sami di Bruxelles i ɣ-d-issawel ilindi. Ad s-id-nsel taqsiṭ-is, d yiwet n teqsiṭ vraiment extraordinaire. Ur tt-nebni ara akkenni, ur nenwi ara akkenni, ur nessin ara akkenni Muḥend Crif Ḥanaci, ziɣ argaz yesɛa lxir d ameqqran deg wul-is, u s tuffra i t-ixeddem. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad s-id-nsel i Sami d acu i d-yenna taqsiṭ-ines akked Muḥend Crif Ḥanaci. Asrewt-as-id. Azul, azul, anwi i d-issawalen? Lɛeslama-k. Lɛeslama-k, a Dda Muḥend. Nekkini ssawaleɣ-ak-id syagi, si la Belgique. La Belgique. Bruxelles. Bruxelles, lɛeslama-k. Isem-ik, isem-ik i leɛnaya-k? Nekkini isem-iw Sami. Sami, lɛeslama-k a Sami. Amek i tettiliḍ? Ça va dinna i Bruxelles? Allah yesselmek, la, ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ. Ur ẓriɣ ara kan ma yella ad k-id-hedreɣ s teqbaylit, neɣ s trumit, neɣ s tegnizit, neɣ s telmanit, neɣ en espagnol. Allah ibarek, ata tessneḍ akk, polyglotte akken qqaren, d lɛali, c'est une bonne chose. Mi hedreɣ-id ma tebɣiḍ s trumit neɣ s teqbaylit. Waki i heddren dakini ɣur-neɣ, Leqbayel-nneɣ ssnen plus taqbaylit, taqbaylit d tutlayt-nneɣ, plus tarumit. Aṭas i heddren tura tarumit di tmurt n Leqbayel, donc xeyyaṛ d keččini. Ayen k-isehlen, ayen k-isehlen, asawaḍ ɣur-k. Sans aucun problème. Il y a aucun souci. Eh ben, très bien. Voilà, je voulais bien passer mon message. Oui. Pour rendre l'hommage à monsieur Achrif Hanachi. Oui. Je le connais. Win ssneɣ. Win ssneɣ, ssneɣ-t leɛmer-iw 20 sna. Twalaḍ? Ssneɣ-t di Tizi Wezzu. Oui, oui. Ssneɣ. Et ssneɣ-t akkagi. Temlaleḍ-t-id akkagi. Temlaleḍ-t-id akkagi. Mlaleɣ-t-id am nekki, am arrac. Oui, oui. Comme les enfants. Oui, oui. Comme les enfants de la Kabylie. Oui, oui. Qui fait leurs études à l'université. Oui. Akka, nekkini sɛiɣ tagnit akkagi, teɣli-d yid-s, ssneɣ-t, ssneɣ-t akkagi. D yiwen wakka, d ass yeṭṭef-iyi lxiq. Yeṭṭef-iyi lxiq. Ffɣeɣ-d akkagi, ad waliɣ Tizi Wezzu, ad issineɣ Tizi Wezzu. Lliɣ dinna qqareɣ Ḥesnawa. Oui. C'est ma deuxième année dinna Ḥesnawa. Oui, oui. Ffɣeɣ-d akkagi, ay yeṭṭef ubeḥri, ayen-at, Ṛebbi yefka-yi-d isem-is, iḍarren-iw leḥḥun, nekki lmux-iw ileḥḥu, d tamdint, ḥemmleɣ ad waliɣ, ad visitiɣ, Oui, oui. Un quelqu'un curieux, Oui. Ḥemmleɣ ad poser des questions diɣen, mi ara waliɣ lḥaǧa, neɣ ur tt-fhimeɣ ara, ad ḥewseɣ d acu amek i tga. Oui. Akka, mlaleɣ-t-id di l'artisanat. Oui. L'artisanat dinna i Tizi Wezzu. Oui. Ttmaqaleɣ akk i tvitrinin dinna akk, il y a plein de magasins i ixeddmen leḥwayeǧ teqbaylit. Oui. Akken ifazen, oui. Ttmaqaleɣ, ttmaqaleɣ. Nekkini, la situation-inu i lweqt-nni, comme un étudiant, u akka, nelha kan akkagi, leqraya-nneɣ, voilà. Oui, oui. Et voilà. Et traverser-d akkagi. Je me souviens même, anda akken i lliɣ ɣer umagaza-nni, llant les escaliers akkagi, c'est un gros couloir akkagi. Oui. Yesɛa rebɛa ṭerjtin neɣ ma xemsa, ur cfiɣ ara. D'ailleurs, depuis, ur uɣaleɣ ara ar dinna. Oui. Iṣubb-d akkenni, nekkini ttmaqaleɣ, ttmaqaleɣ, netta atan yedder lḥeqq. Nekkni aql-aɣ yedder, aql-aɣ. Aql-aɣ dagi. Iṣubb-d akkenni, nekkini akkagi, mais lqecc-nni rsiɣ nekkini, c'est pas ma taille. Vous voyez qu'est-ce que je veux dire ? D'accord, d'accord. Oui, oui. C'est pas ma taille du tout. Parce que j'ai pris un pantalon de mon père, plus une chemise aussi de mon père, c'est... Meqqrit fell-ak, meqqrit fell-ak. Voilà, c'est une grande, la taille meqqret mliḥ, mačči, Oui. Hatan. Donc ça attire l'attention. Ça c'est sûr, ça c'est sûr, parce que c'est un quelqu'un d lɛebd, imi ara twali tiṭ-is, imi ara twali tiṭ-is, il le sait bien. Yeẓra d acu yeẓra. Tiṭ-is, nekkini déjà, c'est vrai, ssneɣ akkagi, Muḥ Crif Ḥennaci, JSK, tilivizyu, ha-t-an, c'est tout. Oui, oui. Mi tefka-yi tegnit ṣubbeɣ ɣer Tizi Wezzu, i sina, nniɣ-ak-id, iwala-yi-d akka, iɛedda-d, itraversi-d, yeffeɣ-d akkagi, mais c'est un quelqu'un, il a une souplesse, oui, il a une dynamique, yesɛa yiwet, oui, amek qqaren, une souplesse, mačči d lɛebd ad ixẓer lḥaǧa, ad iriflici, xaṭi. Oui, oui. Ad ixẓer lḥaǧa, yeẓra-tt d acu-tt, ad ixẓer lḥaǧa, ulac, tsemma ulac acu i s-yettruḥun. Nekk akkagi i t-ssneɣ. Oui, oui. Ttwaliɣ akkenni, ttwaliɣ akkenni, iḥbes-d, nekkini ḍewreɣ-d akkagi, mais ɛeqleɣ-t, Muḥ Crif, nniɣ-as, azul fell-ak, a Dda Muḥ, yenna-k, lɛeslama-k a mmi. Lɛeslama-k, yenna-k, ça va? Nniɣ-as, la, ça va. Yenna-d, d acu i tettwaliḍ akkagi? Yenna-d, d acu i k-iɛeǧben akkagi dagi? Nniɣ-as, la, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, aql-i d aviziteur. Nniɣ-as, kecmeɣ-d kan akka, nniɣ-as, ttwaliɣ kan akka, kan. Mi ara akka, ciṭuḥ zik-nni, tmurt akk, tfehmeḍ-iyi-d, a Dda Muḥ. Oui, oui, oui. Yenna-k, mi tettwaliḍ akka tiqendyar-agi n tlawin, yenna-k, qrib ad tzewǧeḍ, neɣ? Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as non, nniɣ-as lɛec fiha akka, mass-agi. Yenna-k, yella i k-iɛeǧben dagi, yella, netta, akken nettemyehḍar akkenni, yettwali-yi-d. Lvizyon. Il me visionne, là. Tfehmeḍ? Yettskani-yi-d d acu, d acu i tersiḍ? Yettefden alammi d aqerruy. Oui. Yenna-d, yesteqsa-yi-d, yenna-d keččini, yenna-d keččini Bukilhan, nniɣ-as nekkini Ɛeẓẓugen. Dɣa ixemmem-d akkagi. Yenna-d Allah ibarek, yenna-k, Iɛeẓẓugen ssneɣ-ten mliḥ. Yenna-k d axeddam i txeddmeḍ dagi, yenna-k anda txeddmeḍ? Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as ur xeddmeɣ ara, nniɣ-as, yenna-k akka, yenna-k d acu txeddmeḍ i ddunit-ik ihi? Nniɣ-as, qqareɣ, nniɣ-as aql-i dagi, ɛemraḍ qqareɣ. Oui. Ah, yenna-d lḥaǧa lɛali a mmi. Yenna-d lḥaǧa lɛali a mmi, a mmi. Dɣa ixemmem akkagi, yeṭṭef-iyi-d di tayet. Yejbed-iyi-d akka i tayet. Isers-d akka afus-is i tayet. Yenna-d keččini lɛar d mmi. Twalaḍ? Yenna-d lɛar keččini am mmi. Twalaḍ? Ah. Yenna-d keččini am mmi. Yenna-d isem-is, yenna-d yya-d tura nruḥ ad nefḍer. Twalaḍ? Ah, yenna-d yya-d tura ad nefḍer. Yenna-ak ma yella wi tesɛiḍ dagi i Tizi Wezzu? Nniɣ-as akka, nniɣ-as, sɛiɣ akkagi, akka, timussniwin akkagi, la famille. Dɣa bɣiɣ ad d-hedreɣ akka s teqbaylit bac lmisaj-inu ad yaweḍ a Muḥend. D lɛali, d lɛali. D lɛali. Voilà. Absolument. Amecṭuḥ ad yefhem. Absolument. Ameqqran diɣen tik ad yefhem. Absolument. Voilà. Umbeɛd? Yeṭṭef-iyi-d akkagi, yenna-d ihi a mmi. Yenna-d lɛad, yenna-d yan kan tura, yenna-ak nekkini, yenna-ak nekkini, yenna-ak ad nruḥ ad nefḍer. Yenna-ak axaṭer taɛebbuḍt-iw attan ciṭuḥ attan txuḍ. Oui. Yenna-d yan tura nruḥ ad nefḍer. Nniɣ-as akka, nekkini ddiɣ. Ur s-nniɣ ara xaṭi, neɣ ddiɣ. Oui, oui. Ya, axaṭer, isem-is, la nourriture de l'université, c'est pas, oui, oui, pas suffisant. Oui, oui. C'est pas, ad d-iniɣ akkenni, nekcem ar yiwet n restaurant, nečča-d. Oui. Nečča-d, anda i d-nečča? Nečča-d, juste, tella yiwet, twalaḍ la mairie-nni Iṛumyen. Oui, la mairie taqdimt. Tella le restaurant en face dinna, deg uviraj-nni. Oui. Tesɛa tajnant. Tesɛa tajnant. Oui, oui. Nekcem ar dinna, nečča-d dinna, ixelleṣ-iyi-d meskin. Nečča ayen iketben, nečča-t-id. Oui. Neffeɣ-d syenna, nelḥa-d ar zdat, ar zdat, ar zdat, ikcem-iyi ar yiwet tbutikt n lqecc. Oui. Yerna-s atan sɛiɣ les souvenirs-ines, xas akka ɛyan lqecc-agi. Wallah, mazal jemɛeḍ-ten. Jemɛeɣ-ten, ya, jemɛeɣ-ten. Oui. Yuɣ-iyi-d snat tid isebbaḍen, yuɣ-iyi-d sin itermulayen amaṭay. Oui. Yuɣ-iyi-d, leɛmek, sin neɣ tlata itrikun n ccetwa n da, akkagi, taḍuṭ. Barakallah. Yuɣ-iyi-d snat lvistat. Là, c'est formidable. Oui. C'est émouvant. Non, mačči la. Là, c'est émouvant. Là, ur yenkar ad tezruḍ, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Non. Terḥem Rebbi. Oui. C'est là que, oui, oui, oui. Dinna yefka-yi lkuraj. Il m'a donné beaucoup de courage pour que je vienne aller très loin. Absolument. Bac ad teɣreḍ, ad tkemmleḍ leqraya. Même moi, dans ma tête, je dis, oui. Je dis, il y a des gens de bien, il y a des gens qui... Oui, oui. Rniɣ ciṭuḥ dinna i tmurt, teffɣeḍ. Teffɣeḍ sina, je suis bien. Teffɣeḍ i Lezzayer. Mais après, ffɣeɣ i Lezzayer, après, bac récupérer, bac bɣiɣ ad sawḍeɣ les contacts yid-s avec, ceggɛeɣ-as lɛibad, wihin wagi, après yemmekta-yi-d. Yemmekta-yi-d. Hedṛeɣ yid-s, et j'ai des souvenirs yid-s. Ouais. Mačči mliḥ, mliḥ, mais il m'a encouragé, c'est un quelqu'un de bien, c'est un quelqu'un qui donne son cœur, son cœur, ẓriɣ nekkini ḥusseɣ belli akk arrac n Leqbayel akk d arraw-is. Absolument. Anda ara iwala aqcic d mmi-s. Oui. D annect-agi ḥusseɣ nekkini. Absolument. Terḥem Rebbi, wallah, c'est taqsiṭ. Anda ara iwali mmi-s n tmurt, anda ara iwali aqcic. Ixuṣṣ akkagi, voilà. Mačči ixuṣṣ, anda ara iwali mmi-s n Uqbayli d mmi. Oui. D mmi. Yettḥussu mliḥ. Ini akkagi, mačči ssneɣ-t mliḥ, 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 mliḥ. Parce qu'en 2006, oui. Nekkini uliɣ-d à Bruxelles en 2002. Oui. En 2002. Et diɣen tik sɛiɣ, diɣen tik quelqu'un de ma famille, diɣen tik, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut dinna, oui. Ɣef teqbaylit, le printemps noir-nni. Oui, oui. Alors, ur s-ḥdireɣ ara diɣen tik. C'est dommage. C'est dommage. Mais déjà, le témoignage, c'est un témoignage émouvant, il est formidable. Ouais. Lɛali, mačči ḥaca kečč, llan wid i ɣ-d-issawlen i les émissions i nexdem uqbel, iḍelli d wass-agi ṣṣbeḥ, wwin-d akkagi aṭas n wid iɛawen de façon anonyme, iɛawen kan akka u tɛeddi. ur iqelleb ara la publicité deffir-s, neɣ kac ḥaǧa, iɛawen ɣef wudem n Rebbi, isellek win iwala akka. Nekkni a Dda Muḥend, jamais nehder-d, jamais de ma vie. Oui. Hedreɣ-d ɣef JSK, neɣ je me mêle sur des choses, ou, c'est vrai. Oui. Tagi d ddunit, chaque lweqt ileḥḥu s lweqt-is. Mais il y a une chose, tella yiwet lḥaǧa. Oui. Yiwet lḥaǧa, ilaq chaque yiwen ad s-nefk azal-is. Absolument. Chaque yiwen ad s-nefk leqder-is. Oui. Chaque yiwen ad s-nefk lḥerma-ines. Absolument. Hatan, xas akkagi, c'est vrai, des fois, ad tafeḍ akkagi daxel n uxxam, ad tafeḍ akka d atmaten, voilà, ad k-id-fkeɣ un exemple, a Dda Muḥend. Oui, oui. Lgirra-nni, lgirra-nni, il y a des gens, il y a des Algériens. Oui, oui. I tura-nni, llan les Algériens i yelḥan, les messalistes, il y a les Algériens i yelḥan l'ALN. L'ALN. Absolument. Uqbel, yernu yiwen daxel n uxxam. Absolument. Daxel n uxxam, daxel n texxamt, d atmaten. Oui. D atmaten. Tfehmeḍ-iyi? Voilà. Alors, leḥwayeǧ-agi, chaque yiwen akken yettwali s mmi-s la vision-ines, chaque yiwen i yettwali akken ara d-yefk aṭas i lḥaǧa lɛali. Oui. Chaque yiwen, tura yiwen ad teṭṭfeḍ ad k-id-yini nekkini ad xedmeɣ akkagi. Tagi la vision-inu ad d-fkeɣ lḥaǧa lɛali akkagi. Ad tafeḍ yiwen diɣen tik ad k-yini je vais travailler comme ça et je donne, ad d-fkeɣ lḥaǧa lɛali akter n wagi. Absolument. Mais c'est juste une question de temps. Absolument. Hatan. Tura, nekkini ẓriɣ, nekkini ma yella le musée, ma yella le musée, xemmen akkagi, le musée n JSK, ça fait un grand plaisir. Lqecc-agi i d-yuɣ Muḥ, Dda Muḥ, baba Crif. Baba Crif. Oui. Ad ten-in-awiɣ, ad ten-in-fkeɣ dinna, yernu, D lɛali, wellah, c'est un geste formidable, voilà. Yernu s les dates, s kullec, avec des témoignages, des photos, hatan. Eh ben, très bien. C'est très bien, Sami. Wallah, c'est une histoire émouvante. Je vais la... Sami, akkagi i yi-semman, mais nekkini qqaren-iyi, nekkini, d yemma i yi-semman, qqaren-iyi Muḥend. Muḥend. Très bien. Voilà. Kečč d tama Iɛeẓẓugen, yak? Tama Iɛeẓẓugen. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ taddart. Tebɣiḍ ad tessefruḍ neɣ, maɛlic, vous êtes libre. Mačči d lweqt-is, ha-t-an tilifun-inu dagi, a Dda Muḥend. D'accord, d'accord. C'est noté. Ha-t-an tilifun-inu dagi, noté, tsiwel-d melmi k-iɛeǧben, melmi, Très bien. Très bien. Tfehmeḍ-iyi? Wallah, c'est une histoire émouvante. Ad tt-diffusiɣ. Tura akka ciṭuḥ ad tt-diffusiɣ, normalement. Ilaq ad tt-ssnen yimdanen, ad ẓren belli amek i xeddmen lxir yimdanen. Kan akka, mebla ma yessen yiwen, iwala-t yiwen, iɣaḍ-it, ixuṣ, iɛawen-it, yewwet iɛedda. C'est formidable. Voilà, et ça vient de Mohamed Chérif Hanachi, ad t-yerḥem Rebbi, c'est quelque chose de formidable. Voilà. Je vous remercie beaucoup, Dda Muḥend, parce que txeddmeḍ un travail formidable. Eh ben, merci. Imi ara d-yefk yiwen lḥaǧa ur s-tgezzmeḍ ara awal-is, c'est là que je veux te dire, si je tutoyais là. Oui, معليش, bien sûr, quand même. Voilà. Ad k-id-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Iba, tanemmirt. Sɛin Rebbi a gma. Jmaɛin. Xedmet kan, mazal, mazal, mazal. Parce que même hier, j'ai appelé à la radio de la JSK iḍelli. Oui. La radio JSK, hedreɣ nekkini, nekk, winat n isem-is, le journaliste Moussa. Oui. Nehḍer, ila winat n, Maɛlic, maɛlic, takini c'est autre chose. Voilà, nehḍer, akkagi, nehḍer, nekkini iḍelli ṣṣbeḥ, nekkini iḍelli ṣṣbeḥ, i lxedma lliɣ, walaɣ, ɣef 10, ɣef 10 n ṣṣbeḥ, oui, connectiɣ i lxedma-inu. Oui. Walaɣ Muḥend Crif yemmut, tigecrar-iw kkawent. Twalaḍ. Kkawent. Oui, bien sûr. Kkawent. Ur zmireɣ ara ad kemmleɣ lḥaǧa. D'ailleurs, le directeur n winat, la société, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Oui. Ur zmireɣ ara. Eh, bien sûr. Ur zmireɣ ara. Bien sûr, c'est normal. Ah, dayen, fecleɣ. Fecleɣ. C'est vrai. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Oui. Atan, ad s-neṭleb ṛṛeḥma. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i tmeṭṭut-is, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yessi-s. Absolument. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i wayetma-s diɣen-tik. Absolument. Ḥemdullah diɣen-tik. Voilà. Absolument. J'ai parlé avec monsieur Karouf hier. Oui. Ḥemdullah. Yeǧǧa-d les éléments s waṭas, Muḥend Crif. Aṭas i d-irebba, aṭas i yelḥan yid-s, aṭas i t-yessnen mliḥ, mliḥ akter i win kini, c'est juste akkagi, ssaɛa, 2, 3 swayeɛ, c'est tout. Mais, alḥemdullah, atan, on encourage diɣen-tik les gens qui travaillent à l'administration de la JSK à ce moment-là, ils vont continuer pour travailler beaucoup plus. Oui. Inchallah, ad d-awin lḥaǧa lɛali. Inchallah. Message-inu diɣen-tik akk i tmurt n Leqbayel. Tagmat n way gar-awen, d aytmaten akk i tellam. Win ixuṣṣen ad iwali wayeḍ, win yeɣlin ad d-yerfed, ad t-id-yerfed. Ha-t-an a Dda Muḥend. Ba, tanemmirt-ik, wellah, d taqsiṭ émouvante i ɣ-d-teḥkiḍ, ad tt-ndiffuzi, ilaq ad tt-slen yimdanen, bac ad walin le genre de geste i ixeddem Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Mačči d aɣbel. Ha-t-an, ad k-id-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour la mission-agi i txeddmeḍ akkagi, ad k-iɛin Rebbi. Jmaɛin. Afud igerrzen. Ad ken-iḥrez Rebbi akked dinna i tmurt. Tanemmirt-ik. Voilà, je vous souhaite que de joie, que de bonheur, que de, Tanemmirt-ik a Muḥend. Tanemmirt a Muḥend. Merci beaucoup i teqsiṭ-agi i ɣ-d-tewwiḍ. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ah, ba, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Ruḥ i lehna. Semḥ-iyi kan ma ɛeṭṭleɣ. Non, xaṭi, xaṭi, c'est une histoire de lɛali. Parce que j'ai vu le temps là, il y a, là, on est à 25 minutes là. Oui, oui. Maɛlic, maɛlic, d lɛali, c'est l'histoire akini, d lɛali ad tt-slen yimdanen, wa ad meyyzen, wa ad tebɛen l'exemple Muḥend Crif Ḥanaci, ɣef leḥwayeǧ de façon. Tura ma neqqim akka, ad nhedder, ad nhedder, ur nettfak ara. D ṣṣeḥ. Oui. Tura ma lɛebd, lɛibad akka i yettxemmimen akkagi, ncallah ad ten-id-yehdu Rebbi. Ncallah. On souhaite le Dieu, ad ten-id-yerr Rebbi ar ubrid. Axxam mačči d afettus ara t-yebnun. Oui. Sans voler construire une maison, oui, mačči d yiwen ufettus ara t-yebnun. Oui. Laqen sin ifassen, ma yekcem-d wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, ad yali rapidement. Absolument. Mɛawanen. Ilaq ad ttemɛawanen. Vous voyez qu'est-ce que je veux te dire, oui, monsieur, oui, oui, monsieur. Absolument. Voilà. Alors, tura d tagmat kan, kemmlet, d tagmat kan. Ncallah. Nekkni ma akka, ayen iketben akkagi, nettak-it diɣen tik i lmumnin, nettɛawan diɣen tik tamurt, ha-t-an, akka. Ad iqeɛɛed Rebbi, akken teqqar setti, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D'ailleurs temmut ussan-agi iɛeddan, mačči aṭas ayagi. Tesɛa 104 snin. Nettat i yi-d-irebban. Nniɣ-ak a mmi, nniɣ-ak yelha win ixeddmen leḥsan. Ur ttwali ar deffir-k. Oui. Ha-t-an. Alors, ha-t-an. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Muḥend. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ a Dda Muḥend, kra tajmilt, ad k-cekkreɣ ula d keččini mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik. Semḥeɣ kan ɣef le dérangement-agi-inek. Non, non, ur yi-tdérangeḍ ara, xaṭi. C'est avec plaisir. Yeɛṭik ula d keččini, même keččini diɣen tik ayen txeddmeḍ akkagi, ala txeddmeḍ diɣen tik i teqbaylit, ala txeddmeḍ diɣen tik i tmurt n Lezzayer. Ncallah, ncallah. Bla mzeyya, ayen nezmer ad t-nexdem, leɛtab ur yettwaḥsab, akken qqaren imezwura-nneɣ. Ṣaḥa. Ha-t-an, ayen txeddmeḍ akkagi, ad tafeḍ lajer-inek, ncallah. Ncallah, ad t-naf Rebbi, ncallah. Allez, bon, merci beaucoup. Aya. Merci. Et bonne soirée, et à un autre jour, ncallah. Ncallah. Aya, ruḥ i lehna. Merci. Saḥit. Aya, slama. Tahem. Slama Sid, taqsiṭ akini tesru-yi-d, amek yexdem Muḥend Crif Ḥanaci, yufa-d un jeune homme yersa llebsa n baba-s, meqqret fell-as, iɣaḍ-it, yewwi-t, yefḍer yid-s, yessufeɣ-it, yewwi-t ar la boutique, yuɣ-as-id lqecc, ur t-yessin, ur i leɛmer i t-iwala, yuɣ-as-t-id, ruḥ ad truḥeḍ, yencourage-it, ikemmel uqcic akini, umbeɛd tura atan yettɛic di Fransa, isellek iman-is, yenna-d belli ayakini i t-yencouragin, donc c'est pour ça, wid nekkni ad tt-id-nawi teqsiṭ akini weḥd-s akkagi spécial, ad as-teslem, d ayfi i tt-id-nḥaz akka weḥd-s, ad s-id-teslem, taqsiṭ n Muḥend neɣ Sami akked Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, donc yewweḍ-n leɛfu Rebbi, ass n lǧemɛa yettwanḍel ass n ssebt di taddart Iɣil Tazart, di tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten, ass n 14 novembre 2020, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Tanemmirt, ar tufat. Ihi akka, teslam-d i teqsiṭ n Sami akked Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi. D yiwet teqsiṭ i wen-nniɣ, win yesɛan tasa leqqaqen ad t-id-tesru, ma d wayeḍ ad t-id-tesfiq. Diɣenni d taqsiṭ, imahat llant teqsiṭin am tikini, ur tent-neẓra ara. Mačči kan taqsiṭ akini i yexdem, d taqsiṭ lɛali, d taqsiṭ d lɛali ad ḍefren yimdanen, ladɣa wid yesɛan ttawil ad ɛiwnen lɣir-nsen, wid ixuṣṣen, wid yettɛeddayen di lmaṣayeb, yettɛeddayen di tegnatin ḥercawen, d lɛali lemɛawna, d ayen ara yerbeḥ bnadem, ladɣa d ayen ara yawi yid-s ɣer laxert. Ad irḥem Rebbi Muḥend Crif Ḥanaci, ad irḥem Rebbi akkit kra n wid ixeddmen lxir di ddunit akini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.